twongere tubahe kaze mwese abashumba bavuye hirya no hino, abo mu itorero ryacu mu maparuwase atandukanye bamaze kuhagera, abakristo bose muri rusange, abapapa n'abamama, twongeye kubaha ikaze mu nzu y'Imana ngo twongere dusangire ibyishimo, twongere dusangire umunezero nyuma y'igihe kirekire cyane. Corona yari yarahagaritse ibintu, ubu tukaba twaratangiye ibitaramo. Amashitu yaheza Imana yacu bitwemereye. Kubera izo mpamvu rero nanjye ndaza gusaba worship team ya hano kuri paruwasi ya Sarafati kuja kuduha indirimbo mu kanya gatoya, nayo nanjye ndayisabye, muzasabwe kuko niko muvuze, ivuga ngo yari ku kidendezi. Iyo rwose turayisabye, muze kuyidushiriraho, ngewe ndafata umwanya muto gusa. Bavandimwe bakozi b'Imana duteraniye hano, tugiye kuvuga umwanya muto cyane, ariko natekereje ngo niki twasangira n'abera b'Imana, abagaragu b'Imana, inshuti z'Imana, abitabiriye iki gitaramo ngo turamye Imana tuyisingize. Natekereje ko tuganira ku mutekano w'abakorera Imana. Amen. Nifuje ko mvugana namwe ku mutekano w'abakorera Imana. Ese abakorera Imana, ese abakijijwe bafite umutekano umeze ute, uteye ute, barinzwe nande, barinzwe bati? Niki gituma dutekana? Bangumva umutekano wawe uko uhagaze. Amen, hallelujah. Murabizi neza ko umuntu byinshi mu byo umuntu akenera habamwo n'umutekano. Umuntu akeneye umutekano w'urugo rwe, umuntu akeneye umutekano w'umutungo we, umuntu akeneye umutekano w'ubuzima bwe. Nicyo gituma tugira za assurance, nicyo gituma ibinyabiziga tubiha assurance. Ibyo dukora byose buriya ni umutekano. Nicyo gituma twubaka ibipango binini, nicyo gituma dushiraho imbwa ziryanye zikaze cyane, rimwe na rimwe dushiraho abarinzi, rimwe na rimwe dushiraho abafite n'indwara. Nuko tuba dukeneye umutekano. Twiruke hariya mu Bami ba Kabiri, ibice ni 2 umurongo wa 23 n'uwa 24. Nasoma ahantu habiri, hanyuma mvuga umwanya muto cyane kugira ngo mpe umwanya igitaramo cyo turirimbira Imana. Natwe turiteguye gutamba no gutambira Imana mu kanya gatoya. Reka dusome ijambo ry'Imana. Bami ba Kabiri, ibice ni 2 umurongo wa 23 kugeza ku wa 24. Bukeye avayo Ajibeteli, akiri mu nzira azamuka, haza abahungu bavuye mu mudugudu, baramuseka baramubwira bati, zamuka wa munyaruhara we, zamuka wa munyaruhara we. Arakebuka arabareba, arabavuma mu izina ry'Uwiteka. Nuko idubu ebyiri z'ingore zivuye mu ishamba zitemagura abahungu 42 bo muri bo. Turusoreza hariya mu Byakozwe n'Intumwa 26 umurongo wa 14 kugeza ku wa 15. Byakozwe n'Intumwa igice cya 26 umurongo wa 14 n'uwa 15. Twese twikubita hasi, numva ijwi rimbwira mu Ruheburayo riti, Sauli, Sauli, undenganyiriza iki? Birakomeye gutera imigeri ku mihunda. Nanjye ndabaza nti, urinde mwami? Umwami aransubiza ati, ndi Yesu uburenganya, mwakira ijambo ry'Imana. Umutekano wanjye uhagaze ute muri iki gitaramo mu kumenya Imana, mu gukurikira Imana? Ese niki Imana ituvugaho bijyanye n'uburyo turindwa nayo? Bibiliya ijambo ry'Imana dusomye hariya mu Bami ba Kabiri n'umuhanuzi Elisa. Elisa amaze guhabwa impano iva kuri Eliya, bamaze gutandukana, abantu bagize ngo ni umuntu usanzwe. Ndagutangariza muri iki gitaramo ngo abamenye Yesu ni abantu badasanzwe, ni abantu basizwe amavuta. Dawidi yaravuze kuko yari yaramenye Imana, aravuga ngo biragatsindwa gutunga urutoki kuwasizwe n'amavuta y'Uwiteka.
abasizwe amavuta y'Uwiteka, aba baririmbyi mubona baririmbira Imana, abakozi bakorera Imana, ndagira ngo mbabwire ngo basizwe amavuta n'Uwiteka, biragatsindwa kubatunga urutoki. Ab'Imana yazamuye muje mureka bazamuke, ab'Imana yahaye gukomera mubareke bakomere, kuko Uwiteka hari icyo yabavuzeho. Haleluya! Nubwo ureba tugenda nk'abanyamubiri, nubwo ubona duturanye muri quartier, ariko abamenye Imana, Bibiliya iravuga ngo bafite uburizi bwayo, Bibiliya iravuga ngo bagendana nayo, Bibiliya iravuga ngo abamarayika bayo bayiba hafi. Amen. Ushobora kwibesha ukabona nambaye nk'uko wambaye, ushobora kwibesha ukabona ni muri struggle nk'izo ufite, ariko reka nkubwire iri tangazo muri uyu mugoroba: abamenye Imana, abagaragu b'Imana, abakorera Imana bafite uburizi imbere y'Imana. Haleluya! Haleluya! Bibiliya ijambo ry'Imana riravuga ngo iyo Farawo abimenya ntaba yaritanze umugambi wayo, yagize ngo aritanga abacakara, yagize ngo n'abagaragu, yagize ngo n'abakozi be, aravuga ngo ndabitanga, ntiyamenya ko yitanze Imana. Amen. Amen. Abakureba uramya Imana none, abakureba imaze Imana none, ubabwire ngo si wowe, ni Kristo uri mukorera muri wowe, ntabwo ari wowe bareba. Impamvu mutwibeshaho, impamvu bibesha kubakorera Imana nuko babazi muri quartier, ariko ndagira ngo babwire ngo abamwemeye bose yabahaye ububasha bwo kwitwa abana b'Imana. Hey, haleluya! Oh, haleluya! Abamwemeye bose, they have been given the power, bahawe imbaraga, bacubizwa mw'imbaraga. Mu gitondo batubwiye ngo bafite imbaraga nk'izikizu, kuko bafite imbaraga ziva ku Mana. Amen. Bibiliya iravuga ngo Elisa amaze kwambara imbaraga, bagira ngo ni wa wundi, bagira ngo ni wa mugabo basi, ngo bamubonye. Bibiliya yavuze ngo abasore barishongora bamuhagarara iruhande, baravuga ngo wa munyaruhara we, wa kagabo k'uruhara we, ngo zamuka aho turi, zamuka aho turi. Reka babwire, nubona umuntu ukorera Imana ntukamunegura uhereye hasi ngo ugere hejuru. Uwo nguwo ahetse Imana, ikimurimo kiraremereye, ikimurimo kirakomeye. Agaciro uwahamagawe n'Imana, agaciro uwasizwe n'Imana. Ho, haleluya! Bwira mugenzi wawe ngo uwasizwe aratinywa. Bibiliya ijambo ry'Imana ryavuze ngo babivuze gutyo, Bibiliya iravuga ngo Elisa ahindukiza ishusho y'ubumana imurimo, ngo arabahindukira, ngo arakebuka, ngo arabareba. Bwana asifiwe! Bwana asifiwe! Abagaragu bisumba byose, nubwo batovuga, Imana iri muri bo irahindukira, kandi Imana ihindukiye irakora. Amen. Amen. Mbese iyo Mana urayumva ko ari yawe? Bibiliya ivuga ngo arahindukira, arakebuka gusa, ntiyigeze abavugisha, ngo arabareba. Bibiliya iravuga ngo Imana irarema, Imana ihamagara idubu, iravuga ngo ikibira, ishamba n'iribyara idubu, ziza zibatemagure, bamenye ko abakorera Imana bagomba umutekano ukwiriye. Bwana asifiwe! Wowe utekereza kusuzugurwa, ndagira ngo kubwire ngo ijuru riguha agaciro. Nimba umudugudu w'ijuru uguha agaciro kubera ko ufite ubwenegihugu bw'ijuru, abantu nibakubahe, abantu nibakubahe. Sifu Bwana. Bwana asifiwe. Bibiliya ijambo ry'Imana riravuga ngo idubu ebyiri z'ingore zirahuruka mu gishamba, ziriruka ziza gutabara, dutabarwa na byose iby'Imana yaremye biriya notre service, birahari kugira ngo bidukorere. Amen. Amen. Habe n'abamarayika ntabwo bacunguwe, barahari ngo badukorere, barahari ngo badutabara. Bibiliya ivuga ngo intare n'indume ebyiri ziraza, ngo zifata abahungu muri bo, bigaragara ko bari benshi cyane, ariko ubwinshi bw'abaguteye ubwoba ni ubusa imbere y'Imana. Ubwinshi bw'abaguteye ni ubusa imbere y'Imana.
ubwinshi bw'abakubwira ngo biroroshe birakomeye ni bake cyane imbere y'Imana. Iyo uri kumwe n'Imana uje ubwira abantu ngo turi benshi, Bibiliya iravuga ngo ziraza zifata abasore ngo muri bo zica 42. Amen. Reka kubaza iki kibazo muri uyu mugoroba. Aba basore b'abapfapfa bazize iki? Bazize kutamenya amavuta y'abasizwe n'Imana, kutamenya inzu y'Imana, kutamenya abakozi b'Imana, kutamenya icyo umukozi w'Imana arimo avuga, kutubaha abahamagawe n'Imana, kudaha agaciro amavuta yawe wasizwe, kudaha agaciro uburirimbyi bwawe, kudaha agaciro umuhamagaro wawe, kudaha agaciro icyo ukorera Imana, kutabiha agaciro. Bibiliya iravuga ngo indubu zirabatemagura 42 basigaho ubuzima. Amen. Reka soze mvuga ya magambo. Umutekano wanjye uri he? Icyo nakubwira muri uyu mugoroba, uri muri Yesu. Ngira mugezi wangu umutekano wanjye uri muri Yesu. Haleluya. Ndarinzwe. Nzaryama niziguye. Dawidi yaravuze ngo nzaryama niziguye, kuko inyuma hanze aha nzi kuko abamarayika barara birukanka iwanjye, uko barara bancunga, barara bandehebera. Bibiliya iravuga ngo Sawuli yari afite urwandiko, yikoreye urwandiko, agiye kwica abitorero, agiye kwitoteza abitorero. Bibiliya ijambo ry'Imana riravuga ngo gutoteza. Bibiliya iravuga ngo arufite yemerewe n'amategeko y'Abayuda, ngo ari mu nzira afite abantu bamugaragiye benshi, ngo atungurwa n'umuco, ngo yikubita hasi. Hariya twasomye ngo maze twumva ijwi ngo rivuga, ngo riravuga ngo Sawuli, Sawuli. Amen. Akonda gakunda iyo nkorera Imana. Sawuli, Sawuli, undenganyiriza iki? Erega birakomeye ngo uzane umurundi wawe uyitere ku mirundi. Iriya mihunda ngo iriya mihundu yigereranye n'umurundi wawe. Ngo aramubaza ngo mwami. Kandi Sawuli ntiyigeze aja kwigishwa iryo zina ry'umwami, yumvishijwe gusa, yumva ni ijwi ridasanzwe, yumva si ijwi ry'Abaheburayo. Ngo aravuga ngo mwami urinde ndenganya, urinde ndenganya. Ngo umwami aramusubiza ngo ndi Yesu. Bwira mugenzi wawe ngo Yesu uri muri jewe arantunze kandi azantunga cyane. Shoje muri uyu mugoroba ngutangariza, umva icyo Yesu yavuze. Yesu azayigereranya nanjye, Yesu azashaka gusa nanjye. Ngo aravuga ngo ndi Yesu urenganya. Nikaho Sawuli akamubwiye ngo ko ntigeze mbonana nawe, ko ntigeze ngukoraho. Ariko mwumve neza, Yesu azavuga ngo icyo wakoreye uriya mutoyi nije wagikoreraga. Nimba hari ugutoteza, aguhora kuvuga Yesu, aguhora kuramya Imana, aguhora kwizera Yesu wizeye, ndagutangariza uyu mugoroba umutekano wawe urarinzwe. Yesu abamuhohotera, abarimo baguhohotera, abarimo babuza umutekano wawe. Nimba warahamagawe n'isumba byose, nimba warahamagawe n'Imana, muri uyu mugoroba ndagira ngo ngutangarize ngo umutekano wawe urarinzwe.